Ou te fiafia lava Samoa e lou atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu i lau tapuaiga, ia aemaise foi o lau sila maimoa i lenei taeao manino ma lenei taeao totoa Samoa e i le ta folauga faifaipea. Ia, aua foi tulaga e pei ona i ai le ta polokalame, Papalii i le Tamapaua ae le Polago, aemaise o motugaafa ma manatu ou te logologo puialiiina ai le tapuaiga mamana ma le sila maimoa a oe Samoa le atunuu e pele i lou faatauvaa. Ioe. Lenei la taeao Samoa e le atunuu pele, ia ua oo mai foi i tulaga e pei ona i ai le ta polokalame masani. Ioe, i lenei foi taeao aemaise foi o lenei ua aulia e lo outou soifua ma le ola faatauvaa o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ia, le aso 13 o lenei masina a Aperila 2022 i lona aso tofi. Ioe. Tulaga e pei ona i ai le ta polokalame faifaipea aemaise foi o aso ua faatulagaina, ia, e le tatau lava ia Papalii ona ou te ioe ma ou talitonu o lo o nofo taputapuai oe Samoa le atunuu pele. Ioe. E le gata la i le tofi o tatou tagata na foai mai e le Atua o Sapaota i lo outou paia ma lo outou mamalu aemaise foi le faatauaa o Papalii, le ta nuu ma le ta atunuu pele o Samoa ma le tapuaiga, ia, a o itu e fa o le lalolagi, lele o lo o aitau ma le leai, saili malo ai, nopiai ai le paia ma le mamalu o Samoa. Aua o le upu tautino o le ta polokalame Samoa e ma lau maimoga, a ua soo le atulaulau, ua soo foi itu e fa o le kelope Samoa i tulaga o nuu ma atunuu, ia, ua aina, ioe, ona o le saili malo o tatou tagata. E ao la ona tatou faafoi ai le viiga i le Atua, aua o le upu tautino ma le lagona faatauvaa o Papalii i la outou auauna, a o fea lava le itulagi, ioe, o fea foi se ituvai, a se ituvai, ia, ma tulaga o le soifuaga i so o se atunuu o lele ua outou alalatai ai ma nopiai ai, o le faasinomaga lea a le Atua i le soifua o so o se tagata saili. Ioe. Nei la taeao Samoa e lou atunuu pele, ia, ou te ioe ua alafai mai i fanuga lelei, ona o le alofa faifaipea o le Atua lo outou soifua folau, ia, faapena foi ona tei mai Papalii i lona moega i tulaga e pei ona fanua ai e le Atua, ia, aua tiute fai o le taeao seia oo mai i lenei taeao liugalua Samoa, toso le kafala i tulaga lava e pei ona i ai ia le tatou polokalame, ia, aua lau tapuaiga ma lau maimoaga, ia, ma lau faafogafoga Samoa. Ioe. Ua e tagai ae Samoa i tulaga e pei ona ou tusia ai, ioe, ia le ulutala o mafaufauga ma le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago i lau sila maimoa i tulaga e pei ona i ai le ta faletoso i lenei taeao liugalua Samoa ai, ia ma le ta polokalame faifaipea. O le upu tautino o Papalii la outou auauna faatauvaa ua leva ona ou matamata, ua leva ona ou tulimataia ia tulaga o lo o faapea ona agai pea i ai polokalame fai a le ta faigamalo i Samoa mo tatou tagata, aemaise o le taunuu atu a le Koviti-19 i totonu o laufanua lanu lauava o le ta atunuu Samoa, ia, e le o toe po malae i la outou faafogafogaaga aemaise o le tapuaiga a si o ta atunuu pele o Samoa, aemaise o fafo mai o Samoa i tulaga e pei ona i ai le faamai i lenei vaitau. Ua ou manatu ai Samoa, a, e ao ona tatala le avei i ou mafaufauga. Ioe. E ao foi ona susue lau pepa ua ou lagona Samoa e sa ou faamaumauina i lau matamata ma lau maitau. Mafuaaga lea ua ma maua ai, ioe, ia le autu o lagona ma mafaufauga o Papalii i le Tamapaua ae le polago i lau silafaga ma lau maimoaga Samoa i le ta polokalame i lenei taeao liugalua. A o le upu moni Samoa le atunuu pele, o le Koviti-19 o se ata tifaga faanoanoa. O le upu tautino o le a Papalii. Ioe. Ua ou faaupuina ia lenei faamai ma tulaga e pei ona aafia ai le lalolagi atoa aemaise lava lo ta atunuu o Samoa, a o se ata tifaga faanoanoa. Ioe. Ioe le ta faigamalo e tulai mai. Ioe. Tulai mai. Tulaga e pei ona i ai ia le saosaoa o le Koviti-19 i totonu o le tatou. O le a tele i ai se faamatalaga a Papalii i le aotelega o mafaufauga ma le lauga faatamapaua ae le polago, mulimuli mai i lau sila maimoa ma lau tapuaiga Samoa. Ae ua ou manatu leaga e i ai nisi o mataupu ua ou faamauina ma ou taulimaina e ao ona momoli atu ai se logo ia te oe ma lau tapuaiga Samoa e le atunuu pele. Ioe. Ua manino tulaga e pei ona faalauiloa ai e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Susuga i le Papalii Tele, Ia, Liotta Eumasapau tulaga e pei ona faataoto ai, ia aemaise o fuafuaga mo le toe ae o le fono mamalu o lo ta atunuu Samoa i le Maota i Tiafau. Ia, ua i ai foi ia tulaga o le polokalame fai a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o le Ofisa o le Fono ma mataupu o le a lautogia i tulaga i le taimi o le a faapena ona toe ulufale ai sui mamalu uma o le ta atunuu Samoa i le Maota Fono mo le talanoaina ma e i ai le ioega o le ta polokalame o i o le a outou faafofoga ma ou faalogologo Samoa i tulaga e pei ona tofia ai ia le Komiti Faa-Palemene latou te suesueina ia se lipoti mautu ona o tulaga e pei ona tapisa ai le tatou atunuu i pili e tolu, aemaise o le eseesega o lomiga e pei ona saini ai Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lea o lo o Taitaifono ai ia le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Ua maea le sailiiliga ma suesuega a lea Komiti Faapitoa e pei ona tofia e le Palemene mamalu o Samoa. Ma ua manino foi i tulaga o le finagalo o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai Samoa o le toe usuia o le fonotaga i Tiafau i le Maota Fono o lo ta atunuu, o le a faataatia ai i le mamea ia tulaga e pei ona i ai ia le sailiiliga a le Komiti. Ioe. Ae o nisi o mataupu e ao ona tatou tuumumusu mo tatou tilotilo i ai leaga e i ai le ioega o Papalii i le tamapaua ae le polago. O mataupu e tatau ona vave ona oo i ai i le tagofia i le tofa avatu aemaise foi o le faautautaga ma le moe i sui ua totofi o le tatou aemaise lava o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ona o tulaga e pei ona tuua ai le Malo i se tasi foi o afioga i alii faipule mai le itumalo faapalota o Gagaifomauga Nu.2, ioe, le afioga ia Vaele. E i ai la le talitonuga o Papalii i le tamapaua ae le polago tasi lea o mataupu ua amata ona agai i ai lana afioga i le Fofoga Fetalai ina ia faapea ona toe tuuina atu, ioe, i le itumalo i ona tagata nuu aemaise o le latou toe palotaina, ia, o se tasi e sui tulaga i lana afioga i le alii faipule ua valaau i ai le Atua. Ia, tasi lea o mataupu taua o lo o faapea ona ave i ai le tilotilo a Papalii i le tamapaua ae le polago ma lau faafogafoga tapuai Samoa. Ia, ae a tulaga e pei ona faamaonia ai ia le soligatulafono, ia, ogaoga ona o le faalemigao e pei ona moli ai le susuga ia Tuilaepa aemaise foi o le failautusi o le HRPP le tofa ia Lealailepule Rimoni. Ioe. O lo o talia Samoa se finagalo o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise lava o le Maota Fono o Samoa i ona sui mamalu. Ioe. Aua toe pau lava lea Samoa o le faalau, ia ona faapena lea ona manino le mata o le vai i tulaga o lo o i ai finagalo o le tatou atunuu i tulaga e pei ona i ai le sui a faipule mai le itumalo faafaipule pa faapalota o Lepa ma Faleata le 3 Samoa. O nisi o mataupu o lo o faapea ona tulimatai pea e Papalii le Tamapaua ae le Polago, ia, ae ou te ioe e faapena le tapuaiga mamana a oe Samoa le atunuu pele, ia i tulaga lava e pei ona i ai upu fai o le ta faigamalo. Ioe. Taatia ia tulaga atonu e sau taeao malama, ia, faapena ona fofogaina le tapuaiga a oe Samoa le atunuu pele, ia ma lau tapuaiga. O lenei vaiaso sa Samoa e, ia, ua tapisa lo ta atunuu, aemaise lava o tagata faigaluega o si o ta atunuu pele o Samoa. Ma i latou o lo o faapena ona fai pea o latou saofaga, ioe, i tulaga e pei ona i ai le NPF o le ta atunuu Samoa. O le upu tautino a Papalii le Tamapaua ae le Polago, e ao ona tatou molimoli le agaga o le faamalo ma le faafetai i le Taitaifono, ioe, ma le Komiti Faatonu o le NPF. I le faamanatuina o le 50 tausaga talu ona faatulai mai ia lenei foi Matagaluega Tumaoti o le ta atunuu Samoa e, ma faapena ona agai i ai saofaga o le ta atunuu, a, ua le tasi ae ua atulasi. Ioe. Nei lava e Aso Sa Samoa e pei ona i ai nisi o tufatufaga, 5% ua faapena ona faamatuuina atu ia i latou fai saofaga i ni faamanuiaga tau tupe, ia, ona o le faailogaina o le 50 tausaga o le NPF o le ta atunuu. Lea la ua manino le matalugai ma le faataotoga, aemaise foi o le finagalo i le Taitaifono o le Komiti Faafoe, lana Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe Samoa, a, ia, o la ua amata ona amata ona kiu le tatou NPF i lenei foi vaitau, leaga o lea ua faamatuu i tua ia le 3%, ia, a o le faaiuga o le tausaga, o le a faapena ona toe tufatufaina ai ia tulaga o le 2%. A o tai ai pea i i faamanuiaga o le NPF Samoa e ma lau tapuaiga, a ua matau i lea faasoa i tulaga o ia faamanuiaga e molimoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai o Papalii i le Tamapaua ae le Polago ina ua afea, ioe, faamanuiaga mo tatou tuaa sinasina o le ta atunuu. Ioe. Faafetai, faafetai tele. O le upu tautino o Papalii i le Tamapaua ae le Polago e mai mauna, e mai mauga manuia o le nuu. Ioe. Afai la ua oo i ai ia tulaga o le faasoa a le Komiti Faafoe o le NPF aemaise foi o lana Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe o le ta atunuu ina ia faapea ona tuuina atu ai, ioe, le faaopoopoga o penisione o nai o tatou tagata i le isi $50, a, se ua faamalo faafetai, ioe, ua le ole lea i tulaga e pei ona i ai le faasoa lima lelei i ia faamanuiaga. Leaga e le sili le ta'i i le tapuai. Ioe. O le tapuaiga o tatou matua ma tuaa sinasina o lo o faapena ona manuia ai sailiga malo o faiva ma tiute. O lele o lo o faapea ona galulue tama fanau o le atunuu. Faafetai, faafetai tele. Ioe. Ua tapisa i ai tagata i tulaga o le faasoa aemaise foi o nisi o faalapotopotoga tumaoti ua faapena ona faamanuiaina i lenei faasoa Samoa. Ua sasae sisifo tulaga o lagona faafealiai o tagata i le faasoa limalelei a lana Afioga i le Tamaitai Minisita ma le Komiti Faafoe o le NPF. O le tuumuso o Papalii le Tamapaua ae le polago i le au togi maa ma le au faitio. A, segae, alii ie Iesu gae. Ioe. Ua outou fesiligia le agalelei faasoa agai i matua ma tuaa sinasina. E lava ona ou taua e le sili le ta'i i le tapuai. Se i vagana oe lea le tagata faitio i le faasoa E le o soifua mai sou tuaa ma sou matua pei o Papalii lenei e talanoa atu. Leaga o au o le tagata totogi lafoga. O au o le tagata sa totogi au NPF i tulaga e pei ona i ai le faalapotopotoga lenei. Ioe. Na ou oo mai i le atunuu lenei Samoa e le i kala i tua le NPF a Papalii. E masalo ua faitau miliona ma miliona ni au tupe o i ai. Ioe. Se i ai se taeao. Ae i ai le aoga. Ioe. O ia tulaga ma le faasoa aemaise foi o le tuuina atu o le agalelei o nai o tatou tuaa sinasina. Mea lea le atunuu e, paia e o le tatou atunuu o lo o faapea ona latou faitioina ia tulaga e pei ona i ai le polokalame ma le fuafuaina ia, o le faasoa limalelei a lana Afioga i le Tamaitai Minisita aemaise foi o le ta faigamalo ma le Komiti Faafoe o le NPF, a tatou po le fala ma tatou tapuaia. Ioe. Tuu le faitio. Tuu pea i le faigamalo se i o tatou tilotilo pea. Po o fea e tua i ai. Ioe, po o fea e tua i ai. So ia tatou te limamaa. So ia tatou te ola tomumu. Ioe. So ia tatou te ola faufau. Aua o nei mea uma Samoa e i le matau ma le faitau o Papalii i lagona faaalia i luga o api o foliga ma fesootaiga faaneionapo o i latou o lo o faitio. A, sole, e, o le mea lea ua ou iloaina ai e le o ni tagata, ioe, e le o ni tagata iloa fai se saka aua se taumafataga a matua. O le mea tautino lena, ma o le upu tuusao lena a Papalii. Mafuaaga lea ua faitio ai i latou i ia lagona. O le tuumusu a le tamapaua ae le pola. Tatou tapuaia. Lafoai outou finagalo ma sou lagona i le ta faigamalo aemaise o fuafuaga fai. Leaga o le faigamalo ua tulai mai na tofia e tagata mo tagata, aua lava le manuia lautele o tatou tagata. Samoa ma lau faafogafogaaga e ao ona tuufesili ma tuuina atu se lagona faatauvaa o Papalii i le ta faigamalo i le taimi lenei ona ua maitauina ia le tele o nisi o lo o faauluulu i ai Matagaluega o le ta Malo ia ma tulaga e taumafai atu ai ia le faigamalo ua filifilia e le Atua le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lana Afioga i le Tamaitai Palemia. A, ae o le matua le faalogo lava o tagata. Ioe, o le matua le faalogo o tagata. E le gata ina fai lava e latou tonu, e le gata ina o latou taumafai i tulaga, ia, ua manino tulaga i le tele o tupe, tupe faaaogaseseina. Ioe. O itu ia Samoa e lagona ai le faanoanoa o le loto ma le mafaufau i tulaga o i latou o lo o faapea ona i ai pea i totonu, ioe, o Matagaluega taitasi, o galuega fai o le ta atunuu, a o lo o ia i latou pea tulaga o le latou tetee pea i fuafuaga fai a le ta faigamalo. Ua tatau ona ta le tua o le vale. E le tatau ona tuufaua. Tulou lau faafogafoga Samoa. Ioe. Leaga o lago mate ia e manu leaga ai le suauu manogi. O upu tuusao faa-Asitofi a o lumanai ai i lenei vaiaso Sa Paia, i lau faafogafoga Samoa, ua manatu ai Papalii e ao ona tuusao le upu ma le gagana i lau faafogafogaaga aemaise o le ta faigamalo. Se tutuli. Ioe. Ua tiga le faafofoga a le atunuu. Ua leva taatia foi e le atunuu i le matau atu ma le matau nonofo a Samoa potopoto i amioga o lo o tulai mai pea i lea Matagaluega ma lea Matagaluega i tulaga o lo o faapea ona faatino ai ia le galuega fai a i latou na totofi e Tuilaepa, lea lava o lo o i ai i totonu o le alii o le tauga fafo ma le mafai. Ia, ua tatau ona aveese. Ia, o se tuualalo o le ta polokalame, ioe, i le ta faigamalo ua tulai mai, leaga o lea e tapuaia outou faiva. o lo o tapuai Samoa potopoto, amata mai lava i mauga tetele, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, seia oo i tupulaga o lo o tapuaia leaga sa o matou palotaina, outou tou te tulai mai e kapeteneina ma sa le sa o le tatou i lenei Paeaiga 17 e pei ona tatou i ai. Ioe. O le a se i oo se faamatalaga Papalii i tulaga e pei ona ou faalogologo ai Samoa i nisi o lagona o le au faasalalau aemaise o i latou o lo o faia pea ia le tulaga o le taufaaleaga i ta faigamalo ma ana fuafuaga fai. E lagona lava le faanoanoa o Papalii i tulaga e pei ona matauina ai ia le polokalame faifaipea, ia, o lo o faaupuina o le Maota o Viiga. Ae fai mai lava isi o tagata o lo o faapea ona latou fetauai o latou lagona i ia polokalame Samoa, o le Maota o le Tevolo, o le Maota o le Tiapolo, o le Maota o Satani. Ua ese foi igoa ua faaigoaina ai i latou o lo o faatinoina ia polokalame ma isi foi polokalame i lau faafogafoga e ata i ai Papalii. E lagona i ai le faanoanoa. A o le tulaga ou te fia avatu ai ona o lo o i ai le taufaasese ma milomilo ai lagona tapuai o tatou tagata i fafo mai o le ta atunuu i Samoa, sole, se sese i sini outou lagona. Aisea le polokalame e faifaipea i lau Afioga Toleafoa, ia, ma le tina o lo o lua toalua, aemaise foi o le sui mai Samoa, oe lea a atanoa i tulaga o lau polokalame, ua pei o outou talanoa i tulaga o lo o i totonu o le faigamalo o lo o tulai mai. Ua pei o outou o ni faipule ma outou finagalo ma outou lagona. Ua pei o outou o ni tagata e malamalama i tulaga o tupe i le alu ma le foi mai, o tupe nono ma isi anoano o tulaga i le matau a Papalii. Ua outou talanoa i le tulaga i le Tala Faatatau o le Tupe 2022 agai i le 2023, a lele le, o lea e talia le atunuu. Ioe. O la e faagasolo fuafuaga fai i lana Afioga i le Tamaitai Minisita aemaise le Matagaluega o Tupe o le ta atunuu i le Tala o le Tupe. Ioe, i le Tala o le Tupe. Ae ua matau atu Papalii ua outou faatino le lagona i tulaga e le iloa po o fea e agai i ai le ta faigamalo e aapa i ai i tupe e aumai e faatino ai le paketi. Ua outou taua foi le tulaga o le faapea mai e 7 tausaga i le tulai mai o Tuilaepa ma le HRPP, e le i toe nonoaina pe toe nofo aitalafu Tuilaepa ma le HRPP i totonu o le 7 tausaga. Ua outou faaali i outou lagona i tulaga ma lo outou faapea mai, a, ua fafa le isi aitalafu i luga o le isi aitalafu. Mo le tapuaiga a le ta atunuu ma lau faafogafoga Samoa, ua manino le saasaaga i lana Afioga i le Minisita o Tupe o le ta atunuu, ioe, le Afioga ia ia Mulipola, po o le Susuga ia Mulipola Anarosa. Ua manino, ua manino fuafuaga fai a le Faigamalo ua tofia e le Atua le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. No more aitalafu. No more. E le o se faigamalo e tulai mai e latou te nonoina ni tupe. O le faigamalo ua tulai mai e togitogi aitalafu ua ova ma le piliona. Ioe, lea sa nono mai e Tuilaepa ma lana faigamalo. Lea tau togitogi. O le a faafefea ona outou taua le 180 miliona o a tatou tupe ua gau i le vaalele? O le a saga sasa i fea? Upu a toeaiina, o le a saga sasa i fea le solofanua ua mate? Ua aumai lagona o le ta faigamalo, leai se vaalele, na o mea gau. O ai na faia? O ai na faia lea aitalafu? Pe afai o lea ua outou taua o aitalafu a le faigamalo ua tulai mai i le taimi lenei. O ai na faia? Na fai e Tuilaepa ma Lautafi. Na fai e Tuilaepa ma lana faigamalo i le taimi o tausimea i latou na faatatope talau ai. Lea e alai ni gotouga lea aikalafu o lo o taumafai nei le faigamalo ua filifilia e le Atua i lana afioga i le Tamaitai Palemia, ioe, le afioga i le Minisita o Tupe, le Kapeneta ma le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a, o lo o tautogitogi, o lo o faia feutagaiga ina ia tuumamaina le 180 miliona lea ua outou taua. Atanoa ma lautalanoa, po ataatanoa i le faalogologo a Papalii o faaigoa ai oe e le viiga o le Atua. Ua matautia le tele o lipoti sese e te aumaia i totonu o le atunuu i le faafogafoga tapuai atu a Samoa i fafo mai o Samoa. O le matua tele o le sese lea e te laua mai. Ioe. Aisea ua e fesiligia ai ma lou faapea mai e lata i le 300 miliona le tupe le iloa i totonu o le ta atunuu? Ua oo lava i tulaga o tupe faaagaaga i fafo e ala i le agalelei o tupe lafo a le atunuu. Ua outou talanoaina. O le fesili ma le tuumumusu o Papalii. Sole, e i ai so outou tomai i tulaga o mea tau tupe? Ioe. Ua outou taua piliona o Tala o le Tupe na fuafuaina, ioe, e le tou taitai sili le susuga ia Tuilaepa. O le a le tala a Tuilaepa lea na faalauiloa i le piliona lea na fai ai lana Tala o le Tupe faataitai e Tuilaepa, Siliepa, aemaise o lona atalii, ioe, ia Oscar? O le a le tala a Tuilaepa na fai? Ua na o se fuainumela. Ua na o se fuainumela. Ioe. A o lo o saili tupe e faatino. Ko, e le valea le faafofoga a le atunuu. Ma e le galo lea tau faavalea a Tuilaepa. Ioe. Ia Samoa potopoto ma lana tapuaiga. O le mea lea Samoa e ma lau faafogafoga, ua ou taumafai e oo i ai se faamatalaga. Pei lava ona ou taua e le itiiti le tau faasese. E le itiiti le taumafai o tagata e milomilo lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai. Ioe. Ae ua manino le mata o le vai, ua manino lau faafogafoga Samoa i lou atunuu pele i mea ua uma ona tolaulau mai e le ta faigamalo ua tulai mai. I lana afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o toe i ai se agaga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e o e toe gogo mai ni tupe. O lo o ua taumafai e togitogi leaga e ova ma le piliona le aitalafu o Samoa i fafo. E le gata o le faletupe o Asia, le lalolagi, Saina ma isi atunuu e pei ona pese ai Papalii. Upu tautino lena. Faafetai lele ua pau ae i miliona. Ona o lo o tau togitogi. Mafua i se a? O lo o silasila lana afioga i le Tamaitai Palemia, e auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le faigamalo ua filifilia e le Atua o Sapaota, aua ne i mamafa le avega i ua o outou alo ma a tatou fanau. Ioe. Aua lava ne i toe tuua se avega mamafa e amo e le lalo vaoa o lo ta atunuu. Ioe. Mafuaaga lea ua latou manatu ai, a, no more loans, taofi, a ia togitogi. O le upu tautino o Papalii i la outou faafofoga, outou ia e ona le polokalame lea. Soia tou te faasesea le tapuaiga a Samoa. Ioe. Soia tou te tutuafi. Soia tou te aumaia upu taufaaleaga, leaga e le manogi i le faafogafoga a Samoa ua atamamai, o Samoa ua popoto, o Samoa ua malamalama le latou faafofoga, ua malamalama lo latou silasila ma le latou tagatagai i mea sa tutupu ma ua tutupu i totonu o le ta faigamalo i le 40 tausaga na tulai mai ai le HRPP latou te taitaia. Ioe. Talofa i lana afioga i le Tootooalii, Tofilau Eti Alesana. Talofa i lana afioga i le Aloalii, Vaai Kolone. O taitai totoa o le atunuu na faavaea le HRPP ma tulai mai avea ma Palemia o le ta atunuu. Ioe, talofa e. Leaga sa moni o la fatu, sa moni o la lagona, i le alofa ia Samoa. Ae a le tulai mai o Tuilaepa? Ae a le tulai mai o le tamaitiiti mai Lepa? Na moni le alofa? Ua le fesili lena. Na moni le alofa? 23 tausaga Samoa e matautia aitalafu. A lea ua manino i tulaga i le matau nofo o le tatou atunuu ma le matamata papalii, le anoano o miliona, goto, gotouga, ua le gata mai luga o taitai o le tatou atunuu i ia vaitau seia oo mai le Paeaiga 16 na uma atu nei Samoa. A, a o le taaalo o faauluuluga o Matagaluega a le ta atunuu ma le ta faigamalo. Ia, tagata faigaluega. O ai se a le fia taalo pe afai o la e solomua mai luga le taaalo. Mafuaaga na e le avesea ai le gagana ma le upu a Papalii. A, mea sa sau ai i le ta atunuu ma taitaiga a nei faigamalo ma i latou i paeaiga ua uma atu, so le na o taupoe. Ioe, na o le au gaoi lava ma le au faomea. O le mea lea ou te tuumusu atu ai ma le agaga faaaloalo i lau tapuaiga Samoa, aemaise outou e ona ia polokalame. Faamalo, faafetai, faafetai i le taulagalaga, leaga o lau aiatatau, ma la'u foi aiatatau e faaali ai outou finagalo ma outou lagona. Ae o le tuumusu pai, te soia tatou te, ioe, soia tatou te laua le gasu sese e faaseseina ai ia le tapuai nonofo a le tatou atunuu. Pau lava lea o le tuualalo Papalii. Ioe. A o tulaga o le faatinoina o la outou matafaioi ma la outou galuega i lo outou tuualaga ma ou te faamalo atu. Faamalo atu Papalii. E ui lava ina outou vaivai i tulaga e pei ona taumafai ai lena pitolaau, ae o le tuumumusu lena a Papalii i le tama paua ae le polago. Tuu le taufaaleaga. Tuu le mimilo upu. Tuu le taufaasese. Leaga o le tapuaina a Samoa ma o tatou tagata, o le tapuaiga e mamana toe mamala. O le tuumusu lena a le tama paua ae le polago. Ioe. Koso le tafala i le autu ma le auga o aute o mafaufauga o Papalii i le tama paua ae le polago. Koviti-19 o se ata tifaga faanoanoa. O le upu tautino lea a Papalii i le tama paua ae le polago. O le a se i ou avatua lava Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga tulaga e pei ona i ai ia Aotearoa nei po o Niu Sila i si o matou atunuu. Ioe, lou aiga e lua i ai ma ou nuu lua i tulaga e pei ona i ai le olaga faatauvaa. E maeu tulaga o le tulai mai o lana Afioga i le Tamaitai Palemia o lenei atunuu. Ioe, maeu. E le itiiti Samoa. Aemaise foi o lana faigamalo o le soifua maloloina ma i latou ua i ai le poto ma le tomai i tulaga e pei ona i ai le faafoeina o le soifua folau o tagata i totonu o lenei atunuu. Ova ma le 5 miliona faitau aofai o si a matou atunuu o Niu Sila. Ioe. E le itiiti. Tele soifua ua fano. E faitau afe ma afe i latou ua aafia i le Koviti-19 aemaise le taunuu mai o le Omicron. Ioe. Ae ua a nei? Ua matou saoloto. Ua matou i ai i le moli lanu. Mea, orange, ioe. Ua matou i ai i le kama lea, i le taimi lenei. Ua tatala tulaga i fafo ma totonu i so o se faalapotopotoga ma mea fai. E oo lava i lotu ma tulaga faapea. Ioe. Ae pei ona ou taua Samoa e ia lenei atunuu i tulaga e pei ona faafoeina ai ma taitaia ai e lana Afioga i le Tamaitai Palemia Honourable Jacinta ia tulaga o si o matou atunuu nei. Ou te faalo ma e to i ai le pulou o Papalii, Tamapoua ae le Pola. Ioe. Tulaga e pei ona faataatia ai ia fuafuaga fai. Ae a le logoina o le atunuu o aso uma. O le mea lea na matau e Papalii i le tulaga e pei ona i ai totonu o Niu Sila nei. O le a ou le taua Ausetalia leaga ou te le o nofo ai. O le a ou le taua Amerika ou te le o nofo ai. Ae ou te tautala lava i totonu o Aotearoa, leaga o aso uma e logo mai ai. Ioe, le paia ma le mamalu o tagata lautele o lenei atunuu. Aso uma, aso uma. O se faataitaiga lelei. Ae ua mafua ona ou faaulutalaina ou mafaufauga Samoa e o le Koviti-19 o se ata faanoanoa i totonu o le ta atunuu o Samoa. A, leaga e ao ona tatou tilotilo i le mea ua tupu. E ao ona tatou matau nonofo Samoa i tulaga e pei ona i ai le faamai i totonu o si o ta atunuu. Ioe. O lea la ua manino tulaga e pei ona aumai ai le faamaumauga e toaiva i latou ua maumau le soifua ona o tulaga o le faamai. Ova ma le 4,000 o tatou tagata ua aafia ma maua i le faamai. Ioe. I le lipoti mulimuli mai e ova 400 i latou ua faapena ona maua i le faamai. Ae o le tuualalo a Papalii i le tamapaua ae le polago, ma o le upu tuumusu e ao ona faaali ai sou lagona. I lau faafogafoga tapuai Samoa e tuusao i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le Aiga Kapeneta ma polokalame fai ma fuafuaga fai i le logoina o le ta atunuu. Mafua i sea? Ua matauina le tele ma le anoanoai o lagona sese o lo o faapea ona tuuina mai e tagata o le ta atunuu i luga o api o foliga ma fesootaiga faaneionapo. Ua le mautonu ai tagata e faitau ma matamata ma pue ia lagona o tagata o lo o faaalia Samoa. O le tuumusu o Papalii i le tamapaua ae le polago i le Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu i lau Afioga i le Sao na Faapito ia Atua, Fiame Naomi Mataafa aemaise foi le Aiga Kapeneta o le Komiti Faafoe o le Puipuiga o le ta atunuu ma le Soifua Maloloina o le ta atunuu. E fai si faaletonu o la outou faasalalauga. Ioe. O le manatu faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago e ao ona logologo Puialii i Samoa i aso uma. E ao ona logo mai le tala i le mea ua oo i ai lea mea ma lea mea i aso uma. Pei lava ona ou taua Niu Sila i le tulaga na i ai e le i solomuli i lana afioga i le Tamaitai Palemia ma i latou na tutū i le foe i le faatinoina o le puipuiga o lenei atunuu, ova ma le 5 miliona lona faitau aofai. A lea ua tatala saoloto le omai i fafo. Ua saoloto tagata. Ua manino foi tagata e soifua ma ola faatasi ma le Koviti-19. O le uiga lea o le tuumumusu a le tamapaua ae le polago i sou lagona faatauvaa Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga. E ao ona logo Samoa i aso uma. Ia afai e lua, tolu aso, ia. Pei lava ona manino tulaga ua i ai ia fuafuaga fai a le ta faigamalo i lana afioga i le Tamaitai Palemia, a o i e sau ai le sao ma le sese. Ioe, pau lava le auala e aumai ai fafo ia le tala o tulaga o lo o i ai le polokalame fai o le Koviti-19 i totonu o le ta atunuu, ua na o lana afioga i le Taitai o le ta atunuu ma le Kapeneta e ala mai i se fautuaga a le Soifua Maloloina, ia aemaise foi o le Komiti Faafoe. Ioe. A o lea se lagona o Papalii, leaga e le faigofie i le matamata. Ua toaiva soifua ua maumau. E le o alu i lalo le fuainumela o Samoa, ae o lo o alu i luga le fuainumela o i latou o lo o aafia ma maua i le Koviti po o le Omicron i le taimi lenei. ma e ao ona aumai le tala i aso uma i le faafogafoga tapuai a nai tuaa ma matua o lo ta atunuu ma Samoa potopoto i totonu o lo ta atunuu e logo ai le le mautonu o tatou tagata. E logo ai le tapenapena o tatou tagata i lea mea i le savali o le tu o le nofo ma le saofai. Ioe. I tulaga e pei ona i ai totonu o nuu ma afioaga ma alaalafaga o le ta atunuu pele o Samoa. Leaga o se ata tifaga faanoanoa ia Papalii i le tilotilo atu, ioe, le mou atu o le soifua ma le ola o e pele i agaga ma loto o tatou, o tatou tagata, ona o le maliu ma le oti e ala mai i le faamai. Ioe. Mea lea le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tulai mai. O le tuumusu o Papalii i Tamapoua ae le polago i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Faailoa mai. Faailoa mai ia Samoa mea o lo o tutupu i totonu o le 24 itula, ioe, i tulaga e pei ona i ai le matautia o le Koviti-19, ia, ma le togafiti uoso Omikoroni, ia, ua aafia ai o tatou tagata. E le faigofie. Ia. O lo o i ai pea le soifua o lo o maumau o le tatou i le taimi lenei. Ia. O lo o tatou talia foi nisi ua valaau i ai le Atua o tauaiga ma aiga, ae o lo o i ai masaloga i tulaga o le aafia o i latou i faiga a le Omicron. 2019 Samoa e le galo ia Papalii i tulaga e pei ona i ai le misela. Ioe. Mafua i se a se faamatalaga a Papalii e faamanatu ai i le ta faigamalo i taimi o le Koviti-19. Na oo atu le ola ua maumau o nai alo ma fanau i le lata i le 20 e logo atu Tuilaepa i tulaga e pei ona i ai. O le a le tali a Tuilaepa? Iki wiki. Pau lava le numera. E le manaomia e Papalii lea tali i le taimi lenei. Wiki wiki. Pau na o le numera. O lona uiga e foliga mai sa sue tupe Tuilaepa ma le Hero PP i le ola o outou alo ma sa'u fanau. Ia, 2019. Mea lea Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, o lagona o Papalii e tuumusu ai ma tuualalo ai i lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu i le taimi lenei ma le faigamalo. Faamolemole, lologo le Samoa i totonu o le 24 itula ina ia tapena i ai le soifua folau o tatou tagata. Ioe. Koviti-19 ua o se ata tifaga faanoanoa. What a sad movie. Very, very sad movie. I le maitau a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Ae o se ata tifaga e ao ona faatalanoaina ma faaali pea i lea aso ma lea aso, ae se i matamata i ai Samoa potopoto e le gata i Tumua, Puleono i Salafai, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia o le ta atunuu, ea, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti o le au tilifu, aemaise foi o le aufai tatalo i le Aiga Sa Levi i so o se fatafaitaulaga. O le tuumusu lea leaga e a, ua ou maitauina. Mafuaaga foi lea Samoa i lau faafogafoga tapuai. Ua ou manatu ai i le tuumumusu aemaise o le autu o le lauga faatamapaua ae le polago. Koviti-19. What a sad movie. O se ata tifaga faanoanoa. Ia, o se ata tifaga faanoanoa. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa i lau tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa i le atunuu pele i lau anapogi ma la'u anapogi. i lea aso ma lea aso i tulaga e pei ona i ai. E le gata i le lotoifale o le tagata malana e fai ma lona aiga, ae o le malaga a si o ta atunuu, ioe, i tulaga e pei ona tele ai le anoanoai o mea ua tulai mai. Tatou taufai tatalo pea. O lo o soifua le Atua o Sapota. O lo o sisila fofoga o le tatou Tama o i le lagi i outou finagalo mo tatou lagona. Ioe. Ou te ioe ma ou te talitonu Samoa i lau tapuaiga. Talofa i le Faigamalo ma le tulai mai o Lana Afioga i le Tamaitai Palemia. E le faigofie. E fa'i o le Koviti-19, ua o se ata faasolo faanoanoa, po o se ata tifaga faanoanoa e pei ona taua e Papalii. A, ae o le anoanoai o mea ua tulai mai ma tutupu. Ioe. E fai o le au gaoi, o le au kalepe, le anoanoai. Lea ua outou faafofoga atu. Ioe. O nisi sa galulue i totonu o Matagaluega o le ta atunuu, tutuli ese i le vaitau o Tuilaepa, lea ua omai e toe sue. E le ni tamai tupe. Ioe. E le ni tamai tupe. Tulaga e pei ona tatou tali ai se faaiuga a le Faamasinoga, ioe, i le faasiliaupule a le o lo o avea ma Peresetene o Fanua ma Suafa. Ioe, e le itiiti le anoanoai o mea na tulai mai i le faigamalo na filifilia e le Atua. Ae o le tuumumusu e ao ona tatou tuulologo. O le tuulologo e ao ona tatou tuualaga i le talitonuga o Papalii i le tamapaua ae le polago. O le tatou sao lea. Pe tasi pe lua se lagona e tau ane ai e se faatofalaiga i le faigamalo ua tulai mai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta ma lou auvaa. Faafetai viia le Atua. Ae o lo o ia te outou le tomai ma le poto. O lo o i ina le tofa. O lo o ia te outou le moe ma le faautautaga. Ioe, ua outou lava tapena i mea uma. Ma o le upu tautino lea. Ia faamanuia le Atua. Ia faamanuia le Atua o Sapota i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise le faigamalo ua totofi e lo tatou Tama o i le lagi, ua filifilia e taitaia Samoa le Isaraelu a le Atua. Faamanuia le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa lou atunuu pele, i lau tapuaiga mamana ma lau tapuaiga mana i totonu o maota ma laoa, totonu o si o tatou atunuu, amata mai lava i nai ou tuaa sinasina, matua, tama ma tina. Ioe, le malosi o le ta atunuu ma nuu ma afioaga ma aiga, seia oo lava i se pepe faatoa fanau mai e i ai le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia le Atua i le aiga Sa Levi. Faafetai, faafetai tele i la outou galuega fai, i lo outou punouai i le tatalo, i le ao ma le po, le po ma le ao, aua le soifua folau o Samoa i le ola faaleagaga. Faafetai, faafetai tele. Faamanuia Samoa i fafo mai, i tua e fa o le kelope o lele o lo o afifio ma papaaao ai, amata mai lava i o tatou matua matutua, ioe, i so o se nuu ma so o se atunuu o lo o ua outou alaalatai ai ma nopiai ai, nonofo ai ma tatou saili malo ai. Faamanuia atu le Atua. Ia oo lava i tama fanau o Samoa, i sailiga malo, aemaise outou alo ma saofanau. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Ia. Ia. Leaga o taeao o le aso o le Eseta. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, aumaia outou ao avatu lou lima. Ioe. tulaga e pei ona i ai lenei aso ma le agai atu o le soifua folau o le ta atunuu, aua ia le faamanatuina o maliu puapuaga o le ta Alii o Keriso Iesu, o se vaitau taua ia te oe ma Papalii, tamapoua ae le pola. O le a se upu ua vale i lau faafogafogaaga? Faamagalo Papalii. O le a se tu ma se amioga Papalii? Ua le tautamalii i la outou maimoa ma la outou tapuaiga. Faamagalo Papalii. Ia avea ia le maliu o Keriso Iesu e magalo ai la outou auauna i lau sila manuia ma lau sila maimoa Samoa e ma lau faafogafogaaga. Ioe. Faamagalo i lou uso a tagata. Pei o Papalii. Pei lava o le tatalo. I o tatou faamagalo atu. Ia pei lava o oe ma au. Manuia lau tapuaiga, manuia lau faafogafoga Samoa e, ae ola la outou auauna. O Papalii, fia o i vaa tāula mo le lua, ma le ta polokalame faifaipea, Tamapoua ae le polago. Ta feiloai i se aso lata mai. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa lou atunuu pele.